kaduk kawit tuma phantame nili Jiten phangcho a Facebook a page along pen kardom nang pilude kardom. Nasi non nili live ke bang lake jo nili ladak mega chat faradin mong sido pini arwe jang ong masi nonani gang samgen hokta barlong ladalo. Setami isialam labangso live along ke bang la sarang tong ti a foto dak nili prang long kapaklang pon ipachini pon labang solam thesini li nengjeji lo ka nengjeji aphan sini ladak labang so jatai long pen sarang tong ti a photo ning no chibi pon kok lo kopia pot sini labang so photo ke tar pon kok ma polong te EPHLC tum a game BGP tum a phan aphu pang thakso BGP tum agam EPHRC tum patwo BGP tum agam EPHLC tum aklong chiniat EPHLC tum agam BGP tum amek paluet EPSLC tuma game abang ke BGP atum aphu abang lut un ede sarang tong tia phansi nali tum ke paluji puke BGP IT saratum Angtong tia phan jong hele APHLC pen ke bahagia phan matha pusitame midi camp stame social media lang tok tam stam tok thap tok pris tame Angtong ti asapta aphu asapta hijuk damun Angtong ti aning angthin asapta BGP IT seratum lapen BGP leaders tum lapen tim kar beanglong atum Angtong ti angthin artok jok un edet Angtong ti sarapan BGP IT seratum ani ke pa oil lagi aphan pinaa social media long ke tok thap ke tok plu ni tum thek long lo lapen ni tum APHLC asong pen Angtong ti sarapan ku angsi BGP IT serapen BGP atum game patu unji hodai kok lo hodai kok lo kita ta sarang tong tiapan baduta pafilarun non haro hawar ke haralong sarkiri rong par lapen dak hawar ke haralong sarkiri rong par APHLC pen alangli candidate arjablo Angtong tisar inut top leader lapen APHLC spokesperson chini ni ma BGP IT seratum lapen BGP workers tum chini ni mala salam kupe pose Angtong ti spokesperson pu center committee APHRC along kupe pose ki bipo malu mala kali nanit tum BGP tum IT serason kali na tum BGP atum social workers tum mason kali nali tum tim kar biang lo tum mason kali tangka nali tum tangka ko nasi doma pulong te halo munitum nang moy athak le nang pang ni ji pusitame nang moy athak na do ni pusitame nali tum kroi
อังต้องตีสารพันนิตุม APHLC เป็นปุทอดบิจิเปียดองก็ส่วนสารพันปัดทุกเทมาปูบิกอกเลยเอาดิสิจะทำบาดุตาหายนี่นอนบิจิปีตัวมาเกมบิจิปีตัวมาเกมปัดทุบอก APHLC ตัวมาเกมบิจิปีตัวมาพันอาผู้พังนู่นละสารังต้องตีมามูลิกาลี APHLC ตัวมามูลิกาลีกุปิลอลามเทกิลองเจียบังเกกัจเจลังสลัดอสอน APHLC ตุงกัจเจลังสลัดอสอนลานเจ้าตะกันแรงรองเป็นนังอานาตุมบิจิปีอาตุมมาลองเก็บปาจอยนิงเป็นนังอาตุมอัลลักอามุนิตอาสุริอาตุมดูสุริอาตุมดู APHLC เป็นคอนเกรสบิจิปีลองเกดุนไปแฮนอนสารังต้องตีลาเป็นบกจันLA ลองโลเซกตรีเซมซอนเทรอนลาเป็นอังตองตีดักฮาวาร์ke hat along li tum sar kiri rong paralong wood kerek amiting wangpo wangpo Alangli hawar ke hat along bangla meng harwa khat pulo sarang tong ti wood kerek dunjia phan non wangpo camping wangpo non Bisi pitum cemata tha non APHLC atum pinang an a constituency tin long constituency in kora tok long stame BGP long ma joining dun pi sita kedam tang di pusar Denomination aloke yok dam nani tum thek long lo bo BGP tum ma joining lok sining kan le hulu BGP tum ma joining lok sining kan le hulu ilong lo constituency si batai thom batai pli batai phon an non put anh ton tiền ta vi lu pugi pubom hala tumi sia group do ko son ho DDC pune la tuma group do hala so pen photo thai po thai ra ret Meng le phijuk nep chek le ke pakka na son rongara tum senan ke politics ke pathu chiri lo ma joining log sing ning kan li hulu BGP atum sita kedam tang sarjai kathar candidate welcome ke di phua long jang thu ke thai ku ane che yeng det lo sarjai kathar ku ano ne hala dag alangli phan ke welcome di phu atau na long ili tum thek long lo ku an armu ne ke che yeng Kedam tang ke otu tuphan anta sop sarandar lablo BGP lo ma joining lablo di phuta avelo APHLC avelo pusi people BGP to me claim ki me aposi nang APHLC asom pen chi usi congress pen chi usi nang dun lablo pu
si putih nona market jeng tutut aduk jang plung APHLC atum game kopi si ke claim ma BJP atum mang hudet kedam tang India alliance pen bogajan along non 108 ST bogajan LAC lo sarotonin ti alang lista me ladak India alliance pen si bogajan ke thur populo de thur ke thur non anke non anisi dai thora dak richard tok bi 26 dolar baguri richard tok bia kontiton si al lo malu dai thora long batai ko alo ma joining ke en ini tum thek long lo batai lo dolomara long ta batai lo sitame ani si dai thora long nilema si video en lo nilema si hala slogan ke ha tum long gari ni phalang thap to sin video en lo rada phan paklang lo ki ong thu sukali anta dai thora long ke ma joining ke batai thom plilo CM interaction ta bilo CM interaction ta ko alo ne ko ana pharo muni bang pharo ko thom ma joining at alo APHRC la pen congress pen la pen adun thu ma joining batai ko alo ne sitame ani si dai thoro long abang ke cheyeng thu that aduk jang plung saroton ti aphan candidate will come that education em richard tok bi alang limit tha constituency along ko pe polo od het thek det ko bi pas kan thek det lo non ke BJP atum ale daratum ansi non ke BJP long do chot lo rongara tum ana bangke India alliance long si sarotonin tilong si doer lo kini lo aku la pen patumi lo dak dolomara long dak 26 dolar bagre dolomara long tame dak khabar ki hat nilitum asar India alliance pen sonjit teron alang litame dak wang lo BJP atum an ladak vàng thu lap si mà rồi ninh đun thu lap anta ani vàng si BJP dong ke mà rồi ninh anh lo power money là cái gì non ki kini lo la pen dak khabar ke hat long sarkiri rong phar ni tum APHRC center committee professor do alangli wang thu BJP long BJP muni phan malom so vet dalam ra ke wang thong lok bia kum lien long ke wang tame ma joining dun bang krip hot truck amunit da kaching rum long ta BJP muni ra phan richard tok bia muni ra phan aku APHRC along sarkiri tame long pon thula India alliance pen friendly pen inut sanchet BJP lo gawe lo non sarang tong ti ladak khabar ke hat along wood kerek amai non alangli sarkiri along cherab dun po la pen bokajan Samson teron nili tuma secretary lake alangli center committee long low secretary lo alangli tung wang po Angtong ti sarjai ka thar pen chelang salat pi IT sir dum ke to Angtong ti ke APHRC pen short plot Angtong ti phan lang salat red IT sir atum social media long ke to game APHRC tuma game BJP tuma phan pamang hulap
สารต้องตีพัน BGP ตุมโกอันซีเลมเทกมาโกอันซีปินจงเทกจีปูดุงหัวได้ก็สิกามิสารต้องตีอลังลิเกเคยพันอาจับกลุกอบังตั้งกับเป็นนามุนAPHLC spokesperson pu ki ilok mamuli kali nale tum BJP tum IT sel lapen BJP workers tum lapen BJP team kar biang long tum akamat hason kali lapen non dak la so chatai long pen ki puji bangalo BJP tum nale tum no se ahok mesen ke claim posonte nani tum yong se kar biara tum aning ke hang claim posonte nani tum PGR VGR long le jong se nang tum eviction posonte nani tum kar bi tum aphan ke dam ajoy ne je nili tum a iglo enus phangcho alangli chor thitan enus phangcho thitan si media lo ningji lo je ne chor thitan apot Karibelo Thomas Council CM Tuleram Ronghang kiche ke be tumpan votalis peng thanwe nai la pen bang so PGR vi long le pen ni pinan aprang da ma pot eviction le nai po alang ka choningri CM dengde si non eviction se dalo ke la halo akila ke thet tana bangke la halo ke chok chen nai bangke talte pini kar bera tum kroiji po hai non ke rongara tum si politics ke pathu Bini mata noi abang put tin setame la non MLA candidate tum ans tame nangli chini pamikano APHLC along kedo an a candidate tum phanta pa chini lo la pen la dak congress along kedo an a candidate tum hana pa chini lo la pen BJP along kedo candidate tum ar phada pa chini lo Jong si nani tum jong si rong rat ma phan jong si nang li tum chilang pa mimi la pen lam ningji pa mimi la pen than pa mimi la pen kitcha ka teng pen jong si nang li tum jong si matha pa mimi prong te rong atum rada tum si pini aripa ka thak si nang li bi rada tum chini thala solam putha Rorat ke do ana tuma phani le bang so chatai long pen ni ke pachini bang ke la pulo nile doar baguri APHLC IT ser nile jiten phangcho hin pen rada tu han pachini ke la lo ili tum jong si la da kar bang long ke chare tum jong si chok chi pulong te li tum ar pu ke la project phan ke non hello mo April tarik ser cap arni hello ke la nangi nali ning chi bi noi Dah kalau kerana iku mat ali dara bangsi kicok cima. Labang sodi dara pan kelar project ke. Pini council ke cari tum. Pini MLA tum ansitame. Ladag rar aripa kataksi dolo ho. Donatu. Rar aripa kataksi dolo. Aposi rara pansi nangka pere. Rara pansi nanga chuningri. Lapen rara pansi nona bangke nangke bailo. Rara pansi tum apan nona bangke nanga chordom lo. Rada tum chini no la salam. Pereri India democracy arona teng pen pereri. Kopi polo mapolong te. Rada tum perera ni bonta nangke pereji ke pini candidate tum si tum panang pere. Kalima. Nasi ke mesana candidate ingwai pamino. Kalili puti tum rong rada tum ketia te tum ke ching turun elu. Lepen kai kesi tamili tum ke rengon elu. Itu mas sumar tame itum rengun elo. Pacali tektelo, voreng long lelo. Itu malong li pelang ta. Ili tum moke, keceke betum nang tiet po. Nili pini labang so acatai long kewan ke, sar angtong ti amen pen. Lapen, pini sar jai kathar amen pen. Lapen pini sar bikrom amen pen. Lapen, ili tum India Alliance along. Ilitum saroton inti amen pen. Lapen ilitum asar. Ilitum APHLC professor lo. Sar kiri rong par amen pen. Lapen nili ladak. Ilitum asar sonjit teron amen pen. Lapen haladak rong kalong nili amen tini dalo ho.
อิงฮีอามุนิตนิลาลังลิมันติมีเดลรองข้างลองนอนอินเดียเอเลนส์เป็นคอนเกรสเป็นกิทัวร์อาลังลิเมนบางนิลิติงเดลสตามินิลิพุเทกสตามิอาลังลิพันสตามิรองข้างคอนติตอนเซียลองและรองข้างเอลีเซียลองอาลังลิคอนเกรสเป็นกิทัวร์ดุนอาลังลิพันสตามิอิงฮีบุมยังหอนิลิลาติงนี่เดลลาเซมอนาตุมดักคอมเมนต์ลองทำนั่นเลยแต่เสอาลังลิพันสตามิลาอินการเบียงล้อลองnon India Airlines pen kedo la candidate atum an la pen la dak khabar kahat friendly pen kithor ele tum sarkiri rong phar alang li tum ka du ka tum men pen na li tum ingwai noi alang li tum phan ning thek klong la pen li tum chini alang tum phan jong se na tum kar biang long ra tum pi hai lo pulong te na li tum long se wood pi pen jong se pi hai lo pote India Airlines pen jong se na tum would be pen pi hai dulu pulong te la non halitum Caribbean long long ilitum article 244A la bang sok kimang pachunji pulong te la pen hadak Assam Legislative Assembly long jong se ilitum lam paninji dun long nangji lipung te la pen ilitum jong se Assam cabinet amay long ilitum Caribbean alam la pen aning khang ta jong se pachingwai dun long nangji pulong te Parliament along jong si chingwai dun long nang ji pulong te kidam tang IMLA atumason kali non ahuduhula India Alliance pen kithur atum an la pen dak hawar kahat friendly pen kithur elitum asar kiri alang litum ke lu aron thek share la pen alatum khai aphan kaching hon avidu la si jong si karbiara da phan jong si elitum jok wan nang ji pulong te nilihin pen ke pachini bangke wood pira India Alliance pen pihaino dipu LEC along sarjai ka thar phan pihaino la pen nalitum alang li phan jong si India Alliance pen pihailo pulong te elitum Caribbean long itu phan ke pangting an la pen itu phan jakong power an nang kithiat an tami alang litum pensi jakong ako wan thupo nalo la si BJP atum chichini tha APHLC tum a game nali tum chini ne re nali tum ta politics ke pathu tum penak mati di aposi game nali tum koan si pathu nali tum nang libidi jud aji kopye polo ma polong te rongara tum si nona bangke game nang pathu nali tum tangka pilong lo praning theri aning namun nali tum ma joining ara lo pura nali tum mathari BJP atum aning namun nali tum ni tum long si share group orona doi la pen reson car lahai ki pilong pe apon tu phasi vujok et popula kali nilitum chini 100% chini no ladak do war baguri long sakame nili pachini dak bo edigo soni am richard tok bia phanon la pen BJP long workers la pen social workers tum phan same la pen IT sera tum phan same nan tum jong hele comment tok sita jong hele nang tum ladak BJP phan chipang tang dun le comment pidun tame jong hele APHLC tum phan sor sars tame jong hele India Alliance phan sor sars tame nali tum long rat avilo la ken li chini dak lo ge chini dak athe bang ke ni li chini le dara tum man sinon ke do chot lo nali tum jong hele lam ning je jong hele nam se tame bima ronga su chu atum non chini lo orona doi talake central scheme la ke mo Congress la nang hai das tame India Islands nang hai das tame la ke chelong thuji pu bang chini la pen APHLC hai det ong la hai ke dopu pu ke la tum chini pima than bom lo ke di la ke central scheme non sang aki joy pen la bang so non karbietum ake joy ke cholong komat asor kar pen la bang so asang ake joy pinangji kidukla tuma phana farman pinangji pu komat asor kar holo Congress sarkar hosila ke gipi tang de non Congress India Alliance pen jong se haidet pulong te
an su si sa ki mi long grupo la si nona ni tum ke BJP tum meeting ido ke aka prek pen thang ta velo je rison kar a meeting oruna do ya meeting la pen sehel group a meeting arlo su aphan si pangrum ponaret tangte apinna na tum aning duk de jima apinna na to aphan hem ke padu usu ke pa en theng ke pa en lang ke pa sok alu so phan meeting ke padun solo so kam an so pin su tum si ke claim nang la ke BJP sarkar si so pin so phan ke la ke ujot ki en nili pu da ya mage su pin su phan si solo su ka pin chong pin su pin so tum nang ni tum ning chipung thek thema suri ke ba poisa pena jok nang le phan alo su nang pin chong tang lo pin su mara tum am chichi ne no solo su phan si su pin su ka pin chong la pen su pin su phan si alo su ka pin chong ko people ma pulong te ang theke da halo je alo su tum si meeting du nang ji ona du ya poisa amen pen sehe group a poisa amen pen rison kar amen pen pini so pin so to phan BJP sarkar tum ke arlo so pin chong det pin so phutung pavir det pin so man pavir det pin so phan si hem ke padu pin so phan ke hadak mai meeting long ta pendera lo ta me ini du na thaya we chit herak ni me so pin so tum nili tum do clip jima te so pin so tum si hem ke ahem phulo la son si arna malam kitab long ta ketok lo apinan aphu ke apiso hello la pen apiso aphu ke apinan hello pusipo la pen apiso abang ar pum ke ahem phu ke apinan hello pusipo tangte non BJP sarkar abang ke pinso abang ar pum alo su si pahem phu jia phansi kam ke claim no la sona possible dhiak lo orna doi pena jok pinan su ke chepati orna doi pena jok la bangso tangka pena jok kachokat rap pini la sonang man orna doi pena atangka pena jok pinso aputung aphan ke pawir pinso aman ke pawir pinso phan hemakam ke en aban ke en alo so bang ke pang e pami po apiso bang ke apiso bang si theng enang ji lang sok nang ji hem du nang ji usuma da nang ji hem chilang nang ji abang aphan si alo so phan si hem pen pon thu det ha bahara pon thu si ka pang e nang kok lo mati di ke pon thu so pen so phan ke hem si padu so pen so nang du nang ji pu pe det solo so phan si hadak mai meeting lo ta bo aka prek abidia vedalo aka prek tham thai vedalo se he group pen pi pulong te meeting du thek thelo munita velo urna doi pen kali lepote meeting na do thek thelo la pen reson kar pen kali pote meeting na do thek thelo a meeting ma se aveda po BJP meeting pote du na bang se aveda ji la so posi se he group urna doi la pen reson kar amen pen alo so to aphansi ponaret an ke pin so to aphan ke hem padu ban payan penanga hem ke siksak pik ji long hong chupang reng tahai pinso bang si henru ke rot long hong an ki pi pha ke beng bi ke beng chai nong ki rim lang ke sok theng ki pu theng ki pang ji usu ke lana lang ke sok theng ke en pilo ban si pin chong det pinso phan la phalo non BJP sarkar ke aro so tum se aphan pin su tum aphan photung paviro det to aro so mara tu phan la ana kang hon pulong te apran ke enta justice long na ya polo sitame aro so yong si mani bang jong si ke cholang rem pe yong se apran dam bup pulong te aro so tum yong si mani bang apran endet pulong te a hok a justice pipi enta la anset kang hon pulong te kang hon si tangka ta piluma pulo pute kali enta jong si mani angjir jong si apran dam lo pulong te mani angjir jong si bang pathi lot pulong te ahok a justice hang stami ahok a justice pipi thilo habar choran velo thilo lo habar choran velo non ke dan tan dala son sai se tante nang tum muhila tum an ta kar biara tum an solo so tum an kar biara so mar an nang tum ning chi duk de ma nang tum ning chi duk de ma nang tum la suri sir kep a poisa ke dam tan social media long chi pus lo je hemonto mama pusi ke hang suri kya poisa ko an lo
lahan velo man ang li dolo ma lahan ver halo man ang li long los tame social media long chiparo ka I edesonte nilinang pupe ladak karibiang long solo so tum an muhila tum an aphan nare tum long tame chiparo ka kedesonte messaging tate himonto mama pujon sin na tum hante kedam tang hukuri ti supi pen cheng lok aphan kedam kiti la tuma phan kopi pose justice pipe dalo solo so phan kang hon pulongte labang so BJP sarkar pinangli suri sir kya paisa ke pi ap pena jok si nangli hem plang I la pen nangli pokon ta inkrang I lake nangli tum chema thapa me masi lage churu nangji sita excess ong chat pusi nili labang so sa long pen pulo la pen pinanga tum ke pini BJP phan vut ki piya phan si pini ta kam klem lang ta aprana bang adam piglo sodo so tu kang hon binong ali la suri sir ke batangka 1200 tangka apran si ke elo apran dam lobong te thangala melo thilo melo payalo jasti ta bang ke pipe la se la so apu thakalam ingwai pa meno la son si li to aphan karbiara to aphan ke la bang so BJP sarkar bang ke ili tum kereng iji ka cheng thur iji aphan kali ili to aphan tangka nang kipi lake non e pranan ke NG non ta 9000 baht elo nonata ko gas he bang ke ador baht elo automatic ajat ador baht lablo kache nam nang ke he la sona thak 10000 paisa pilo tante non BJP ningkan keplo tante lanta kache hok ringti tante hisamo ningkan si suri si ningkan kep non hahon elo tante ningkan kep posi suri kep ne non la pen non ke suri sir kep lang tha he che hok mata thai ve mata dam er pote ining chi duk nang ji karbiara tom phala an ka jinti lo ma khei so tom phala an ka jinti lo ma la nang ki pimu ma ese nili labang so chatai long pen chuni ri bang ho ka chuni ri din bang la lo non labang so a sarkar ke chok che la pen ke claim ke dam a ot adur ka ve la pen ri tum inglong a khei 6 dur arlo iri tuma phan idong thi la pen iber thi pen a jok iri tuma phan isi bagania son si tum phan ke pinchong pini orona doi share group la hai paisa pen a jok la pen lun ke en pen jok pini pinan song bong ningkang sam awi pin na song na dulo pima ti tu lok lo check it tu pini sang kok long li pen so maratu si la hai apu thak nili la bang so chatai long pen isi ning ki pung ngate ning thi hak la son si pulo la si BJP IT se tum jong hi le nang li tum social media long BJP phan ke tok dun pang jang sita game over EPHL si tum game la bang so game nang li tum phan mek nang palu elo la penang phua ta lok nang pakreng lap lo la si non ke wang ji MLA ke pini opposition atum cipaduk not saratum anta dapat opposition atum anta nili chini da mateng pulong te non karbiang long arat kaduk kavi atum tame social organization atum antame kesi hampang asong atum antame rong arat ke dotum antame pini teacher atum tame lapen la kaduk kavi da contractor atum tame lapen irrigation department atum tame lapen agriculture atum tame lapen tourism department atum tame la kaduk kavi la som along ke do la 30 department long ke do arat mata akar bi atum an tame BJP sarkar aphan ke parem nang pupu se hangjolo lake 100% lake hangjolo de men tu la bang so BJP ke rempong mapu ke hangjolo aning cerot kut atum do peklo je kar biang long kadu ka vera tum tambe lasin non India Alliance lapen opposition party pen non candidate atum an chepiduk ngoi nili dowar bagori APSR si IT sar hin pen ke pachini de napan ka choni re bag chepaduk ngoi
non huwa bangke BJP tuma phana bangke rong ara tuma se aning dog delo ledara tuman velo social workers tum inut bahini tum la dolingan velo setame la inglong akhe rat atum ana bangke pidi BJP phan parem nang po bangke anut tin ta ning cherot kul lo pen chibireb lo mo ke jok ani phan aning chibireb lo jong he BJP tum ma joining noi jong he le orna do ya paisa ro noi jong hi tangka varnon jong hi ni pilong lo tangka pilong lo pot chok pu matha dam sita ning chet he nang ne lo aposi je la bong hosina la pen bihari bengali tum avut apar tame ilitum karbietum ana bangsi ning sipet pen jok lo tangte ilitum la bong hosina bengali tum le da karbiang long jong hile alang tum nang chipang tang yun tami hayon ilo karbietum ning sipet dolo pulong te ning sipet pen democracy aron at teng pen ilitum jong si vote jok lo pulong te je India Alliance la pen opposition party la APHLC tumaphat India Alliance pen ilitum non labangso BJP aphan parem jat nang ko nili labang an puthaksi nili nang tum pen pini sarang tong tiaphan BJP IT sara tum ketok dopik jai kathar pen kelang salat tik tang ho Angtong ti saraphan sor plot tang ho alang tu labang so game chini ni bonta Angtong ti pini an sitame alang le aning khai di ajat alam social media long van sitame ketia sitame sar Angtong ti aning khai du di alang phan chumo soi bang dupik lo game claim bo mala lapen rongara tumtame BJP tumphan game claim bomla ning theri BJP atu lapen nali tum arta ta ki chok lo lapen nali tum ki sar ta ke sar lo BJP tum ke noda bank ke nali tum ke kai nang ki chok lo lapen nang kai ki jut lo la an se arnam nang li tum aphan nang kai nang ang nang tok cholo la si BJP long ke tum an tame BJP ke arta duulo la pen akai chok tanglo la pen ki thi apor nang le tanglo pura nang le tum BJP long ke do tum an tame nilimo pen ke than bom malam roi thule tholo ni si pet pen puthot karbi tum itum kaching hon pen BJP aphan parem nang pu India Alliance aphan vote pira pihai no APHLC sarkiri aphan harok hat ke do lapade hawar ke hat ke do ladak do ana karbita vote pino ini tumla BJP aphan ke chokchia sarkar aphan ke India democracy arona teng pen mo April 9 tarik ani bangke talu lu lap lang po lang roi lu lap lang po karbiang long pen pawet lang po Kadom